Ah, bukan deh. Ada bukan kit. Sandbar na ito eh. Marami sea urchin. Nakita ka bang sea urchin mo rin? Marami. So many sea urchin, ano? Masakit ba yun? Masakit yun. Natusok ka nun, di ba? Dami nila. High tide pa, high tide. Walang tindahan tiyo. Wala, malagay mo diyan sa tago. Tingnan mo de. Mode. Nasa bangka si Mode oh, nasa sandbar, sa oh, dami nang dito eh. High tide pa sa sandbar. More. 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 Asan na yung life jacket mo de? Nandito na? Dito na yung life jacket. You want to jump? You want to jump? Gusto mo mag-jump? Galing dito oh. Oh, sea urchin mo de oh. Mode. Mode. Sea urchin, you want to try? Huh? You want to eat? Sea urchin, you want to eat? Ha? Mode, dito ka, oh, picturean kita. Dito ka, Mode. Mode, dito, dito. Ito eh. Mode. Dito ka, oh. Dito ka sa ano, picturean kita. Mode. Jump, akit ka dito, jump, jump. Akit ka, jump. Go, akyat. Oh, gitu lakas na si Mode ah. Mode oh, come here. Ha? Patingin, patingin si Daddy. Doon pa sa unahan pa konti. Doon sa kabila, doon pa sa unahan. Doon pa sa unahan. Sige pa sa unahan. Oh. Ha? Doon kasi may rope dyan. Doon sa unahan, hanawakan kita. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Good. Good ba? Good? Ha? Good, Mode. More. More jump. Ready, sit, go. Jump si Mode ah. Sandbar ah. Oh, si Theo naman. Mode, malalim na dyan ni Mode.
Ode. Malalim, malalim dyan, Mode, malalim. Pwede dito. Malalim na. Mode, malalim na dyan. Mode, malalim. Malalim na dyan. Oo. Oh. Abante, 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 Mode. Abante. Abante, abante. Oh, picture na, picture. Teo. Teo, 1, 2. Teo. Amara, nara. Jadi kaya. Okay, Mode. Theo, come here. Ayaw lang itumba, kuya, ha? Oh, Theo, come here. Kuya, lens ako. Go, Theo. Pwede ang bata di ako kusok eh. Akuan man, ma. Hindi makita. Mama. Ay, wow. Turun mama muna. Nahubog na siya po rin. Nahubog na siya tiyo. Nahubog na. Oh my gosh. Oh my gosh. Gagan? Oh, nahubog kusog eh. Nagdakan oh. Hubog na sila mama mo. Sila Mordecai. Si Mordi. Oh, sana yung si Mordi. Tara. Tara. Si Mordi. Ate? Ha? Ate? Lakay? Oo, si Kakay, tapos si Mordy, si mama mo. Oo, ang bilis na, nahubog na sila. Nagubog? Hubog na, unong na. Nahubog na sila. Oh my God. Nahubog na sila. Ubog ko, mama? Nahubog na si mama, oh. Nahubog na, nasuka na yata. Nagsuka na si mama mo, oh. At yun, nagsuka na si mama mo. Tiyo, ha? Nasuka na siya? Asa man? Nasa plastic? Nasa plastic ang suka? Tura, no? Nasuka na yata siya. At bidyahan si mama mo. Sit down ka muna dito. Sit down ka dito. At bidyahan si mama mo pagbaba. Sit down ka dito sa taas. At dito, ah. Mama. Asa man? Asa? Tora? Oo. Okay, picture na to sila. Picture na to.
Tarawa na